mani dhoóñr gorí hoiyé, zodode mani gobá cákki fúinne ze. Te morotfuaye ódode kobul goijjé hoi mani dhoóñr gorí hoiyé mani beggúne fúinne. Te moloiye neká dibar cómot mazé de mani sáf gorí fúnile yó kobul goijjé hoddé nan. Thík motta, thík motta neká diya fore né ki ze? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tai masalar kúlasa óiye de. Uggwá maiyafua zamai biya cádi, yáni biya gorai der tarare moloi cáfe. Tó moloi cáfe biya gorai der de ére, zir fore tui kobul goijjós né, kobul goijjós né, tinbar hoó fore né ki tokrar gorí ore. Ekbar hoilé no né ki, endilla morotfuare yó tinbar hoó fore né ki. Moloi cáfe ókkole tinbar tokrar gorí ore akd gorai der. Yián ki córiyotor mazé endilla de né? Añí onorar muúntu onorar bái sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. Hás gorí moloi sáb ókkol, ulama házarot ókkol, onora koumor muktada, koumor imam, koumor, yáni onora sob kissú. Onorar uore darmodar, onorattú ítara din cíke. Onora hás goríyore kitab mutala goró, hádisor gomuz rumuz buzíbolla kucíc goró, hádisot Kuranot ki hoiyé yián talaci goró, mon zakka fúnta hotá loi onora koumore konfiusor mazé félai noiddo. Yián añár dorhás. Onor sualor juab, sail hozorot, onor sualor juab, biya cádi gorár zuar somot akde nekalla buli or hodin rukun asé, arkan, akde nekah. Ek nombor, tayin zaujain. Morotfua, zerfua, ite itar loi biya óibo, yiánor tayin. Dusra nombor, ijab kobul. Ijab kobul mani, ijab hoóde maiyafuaye kobul goijjum, kobul goijjí hoóde yián, kobul hoóde morotfuaye kobul goijjí hoóde yián. Tesara nombor or mazé oliyul amor, oliyul amor mani garjen, baf, baf no tákile bafor zagat bái otóba sasa, endilla. Moor ikká no za. Maaró gucír ikká íba oliyul amor no dóre. Baforó gucí zibá asé íba, ezzon fisé ezzon, ezzon no táile ezzon. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Toiyib. Sair nombor or mazé cuhud, gobá, duwá gobá. Iín óilde ki akde neka forai dibar curut, arkan. Iín fa gile akde neka sóiyi ói zaibo goi. Emotta añí acá gorí de añára totobbu talac goríyore, kitab mutala goríyore, akde neka forai dibar somot zibá ijab udda kobul asé, ijab mani maiyafuaye kobul goillám hoóde hotá yián. Morotfuaye kobul goillám hoóde yiánore kobul hoó. Éçe duibar tinbar tokrar gorón, yián to fa no zar éçe. Añára kitab mutala goillám de éçe, tinbar tokrar gorí hoó foribó de hotá yián de éçe no failám. Onora yián hottú bará ailla? Akid hono miziyóle hoiyé, onora bála bála moloi sáb ókkol, háfeze Kuran ókkol, onora akde forai dor, tuáñra moloi sáb buli hoiyóre maincé loi zar, kintu tuñí to moloi sáb udda no, mizi udda no, tuñí to kissú no zano. Tinbar ká tokrar gorá foittó kene? Ekbar gorí no né ki? Enka hotá. Onora bará ká goró. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif or mazé formar, "يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم." Dinor mazé gulu no goríbolla mana gorer Allar ot. Te tuáñra dinor mazé gulu killa gorór? Moloi sábe otóba oliyul amor garjen bafe hoó de ki, añár zerfua tuáñre añí biya dilam, edún mohorana dóillam, one cise yiánor mazé edún curut mosolon, iínor uore tuñí razi né, tuñí kobul goillá né? Kobul goillám ze. Fura giyé goi. Endilla zerfuare hoilá, zerfua de kobul goillám, morotfuare hoilá, morotfua de kobul goillám. Fura giyé goi, akde neka sóiyi ói zaibo goi. Zodi duwá gobá táke de óile. Ar hámaha Eçé hazirin ókkol zetará asé bekkúnottú fúnanna zoruri no. Be dhoóñr gorí hoóiyore, zorurot to be dhoóñr gorí hoó foribó, bekkúnottú fúna foribó, zorurot nái. Cuhúde fúin loiyé bas. Zibá duwá gobá asé dé, e duwá gobáye fúin loibó. Ar zibá akdó foráiye dé íbaye fúin loibó. Bekkúnottú zananna zoruri no. Maiyafuain yían to ekkána córmaito sá, gura zerfuain. Ek zagattú ar ek zagat giyé. Añárar decór mazé maincé ekkána córmida beci. Maiyafuain ók, morotfuain ók. Yían mazé baf táke, maa táke, sasain táke. Yíantu dhoóñr gorí hotá hoité ekká córma diyéri. Te cóñço gorí hoiyé bóli ba gobá uddá asé, zibá akdó foráiye dé íbaye fúin loiyé na. Bekkúnottú kiyólla fúna hoité kené? Onorá engori thainti thainti córiyotor engori sokto goró firer obazi ókkol kené? Duniyar mojlisor mazé asé de bekkúnottú fúnanna zoruri no. Fokot cuhúd gobá zetará asé, ítara duizone fúin loiyé. Ar honikkattú fúna no foribó. Acá gorí eddúr foijjonto onorár sualor juwab. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.